Ĩndĩ mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa kĩsese kya Athiani FM, nĩ kana nĩwĩsĩ wa kyumwa. Kwanza kĩndũ kĩu kĩsie kũete mũfaragano mwingĩ mũno vyũ kwa aka maitũ. Kwĩthĩwa, na nũndũ nawetie studio na asya mũthenya ũsu nĩ special, nĩ Mother's Day, by the way. Wa kyumwa ũsu ĩnaĩ Mother's Day. Ndĩnaĩ ya wives, ĩnaĩ mothers. But yu namo, amũitũ onthe, akina mama maitũ, endwa maitũ, ala twĩ vata namo, wĩthĩe menda ũkũisya kĩndũ kuma kũla kwĩ syana syoo, makĩtũnga kũla kwĩ amũũme. Kwa kusema kweli, Mother's Day wa kyumwa ĩnaĩ ya akina mama na syana syoo. So, vetangai asee vau vyũ. But anyway, ona kũtw'ĩka ĩnaĩ wa kyumwa, wiki ũũ w'onthe ũtw'ĩkie nĩw'o nĩ Mother's Week, nĩ Mother's Week. Wa kyumwa ĩnaĩ Mother's Day, na wiki ũũ w'onthe nĩw'o nĩ Mother's Week. Au tũlilikane mama Mwafrika. Nĩsĩ nesa Gen Z syĩndũ imwe mũikomanĩte asyo kwĩthĩwa mũewa kũũ town. Ithyĩ ĩla taewa kũya ũshamba. Avo ve syĩndũ ila, ve ipoko syembaa syĩtwe. Na mũno mũno vyũ asee methaa me akali kwa eĩtu moo. Namo akina mama methaa me akali kwa maboys. Notorious. Nũndũ notorious syĩ. So, weethĩa inyia aku kĩvoko nĩ lazima. Nĩ ta twakũnawa daily. Wavĩtĩa, wakũnwa Monday, wavĩtĩa wa kelĩ, wa katatũ na wa kana wĩ mũkũne. Ũvĩtĩe ĩngĩ wa katano. Yaani weethĩaa we kyumwa nĩ kaũ, nĩ toto woo. Na ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ discipline ya kũea syana, kenda wĩse kwĩthĩa, wĩsĩthĩwa ndũnatw'ĩka kĩng'ei. Ndũnatw'ĩka mũndũ ĩte kũeleeka. Sukulu nũthi. Embaa nĩ discipline ya mama Mwafrika. Mama Mwafrika ti ũndũ ũmwe na mũsũngũ. Mũsũngũ ailĩthĩa kana maĩle ũkilya ũneona kana matembete, ũkũ supermarket, kavalũkya sukali, ũkethĩa kona katulia ndu, akakea, you know, what you are doing is not good. You see, now this is a wasting of your resources. Kana nĩ kĩsũngũ, kana nĩ akete ona ngela wete sukali, mũtheko, oh, wĩnda wambĩkia sarani, you know, nĩngũwĩsa kwambĩĩsya kũtila mbesa sya kũĩva vana, nĩema kũĩva school fees, school fees, waema wĩva ndũkasoma, waema, wĩthĩa atatavya kwa nzĩa nzeo. Kana ielewa. Iwe kasya, "I'm sorry," yaani, ithe ekaelewa kana kau. Ũka kwa mama Africa, bro, my sister. Mama wa Africa. Na nĩweta sukali. Na wakĩta ũthi nĩweta. Kana ũkwete ũu wapondoka, weta. Mboichu weka chao. Mboichu weka chao. Enda ose ũsu ũngĩ wĩte. Enda ose ũsu wĩ, enda kumba kũli nyose na wĩte. You were confused. Ndwĩsĩ nĩ ĩndĩ mama mbona ndio nĩ mũkali. Andi, ĩndĩ mbeanĩte. Ũithi ũyosona. Ũyĩta. Nĩngĩ ti wakwa wĩte. Kuna kwa wĩte no kwĩta. Tondũ ĩthe aku athũkũmaa Mũmĩasi, tiw'o? Au athũkũmaa Mũmĩasi, kana nĩ mwenyu athũkũmaa Mũmĩasi, tiw'o? Na nĩ mũithi ũkatenge vaka kũtia naona naku. Yaani vandũ va ũkwĩa ndũkete kana kũkwĩa vakua, ekwĩa eta ĩngĩ. Ũithi ũyĩta na ikwosea kĩvoko nĩkenda ũnenge discipline ũtaamyona. Asu nĩmo amama ala tũũtanĩa wiki ũũ. Nũndũ wa kyumwa ũnaĩ mũthenya wa Mother's Day. So timatanĩa na timakumbuka na so kyumwa kĩĩ kyonthe. Inyia aku nũla wokaa kwĩsaĩthya, inyia kama Gen Z mũkua na kwĩsũva. Inyia aku nũla wesaa kwĩthĩa nusu saa sya mino ya mwaya mwĩka kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩwatie ekĩa mbisũ iko na ũkĩte ũkũtia kĩthyo. We. Kasyoka. Katũnge. Kioko, Kioko. Nĩkwĩta mara meana. Nĩmea si neke iko. Ĩĩ, na kũyeka nayo ĩ. Mũikasyoke, mũikongele ngũ ingĩ, ona mũikamisisye kĩw'ũ. Nĩkenda nooka ninyie mũkondya. Kĩu, nĩnathi yeloni. Yu, we, yu weewa ata? Weew'a ndeto isu weew'a ta yĩva? Mũsyaĩĩsya watavw'a ndeto ithi ata? Sami! Namba ivango kamambe. Mwose mũye sukali ũsu. Ĩĩ, ũsu ivu ũtane, ĩĩ, mwose mũye mũaane, inyuonthe mũaane vyũ. Tondũ mwenyu athũkũmaa kwa Mũmĩasi. Kĩu, ĩnathi. Ĩsu nĩyo yĩtawa language ya mama Mwafrika. Ũkesa kwĩthĩa aumya tatari vaasa kwa vaasa. Inyia aku eloto aĩle mwendete ndũnyũ, kana mwendete kũua kĩndũ. Inyia aku aĩle kwĩw'a kamwana kala mũsomaa ĩmwe ketawa Katũa. Kapũĩtwe nĩ inyia. Kapũĩtwe nĩ inyia. Yĩ! Ũsu kaweka ata? Ũnĩ mũkũnĩa kwĩtha aleke mbũi sya mĩtone makwate ngũa ya mũvĩla wa, nũkwĩw'a nathi, nũkwĩw'a kyongo kĩ. Tabia ĩyo mũthangoni kwa sukulu, wakũnwa, wakĩtokanw'a in advance. Ona ndwaĩsa, ona mwĩendete ũsoko nesa, lakini nũndũ mũthanga ũla mũsoka ĩmwe nĩ ndwaĩsya mbũi, akwenda ũsoka mũvĩla, inya nĩ instant, vau kwa vau, nĩkenda kwenda ũso mbũi sisyo kwene, mbata ila mũthanga wote mwathi kwĩthĩa nĩsyo isu. Ala ngũkũkany'a mbee, before, asu nĩmo akina mama ma Africa. Kwoou amwaitũ maitũ, tĩmwendete mũno, na nĩngĩ nĩmwatwaie nesa, naitũ tĩendee na ũmũkumbuka, ũmũkumbuka, na tĩvoya keka maisha ma millennials na ma Gen Zs, nĩtĩkwataa maitũ ma mũthemba ũsu. Thank you.